Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Problemler-3 testinin 12. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Düzinesi 18 liradan alınıp destesi 23 liradan satılan sakızların 3 destesinden kaç lira ederiz? Bir düzine 12 tane, bir deste 10 tanedir. 12 tanesini 18 liraya alıyorsa 10 tanesini aldığı fiyatı bulmamız lazım. 18 çarpı 10 eşittir 180. 180 bölü 12 eşittir 15. Destesini 15 liraya almaktadır. 23 liraya sattığına göre 23 eksi 15 8 lira kar elde etmektedir. 3 deste sattığına göre 8 çarpı 3 eşittir 24. 3 destenin satışından 24 lira kar elde eder. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkındaki 24 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.